Benvenuti a Narni. Hello mga kabeshi! Finalmente nakabalik na rin tayo dito sa Mole di Narni, ang isa sa pinakamagandang river dito sa Umbria, Italy. Alam nyo ba mga kabeshi na sa super lamig ng tubig na ito ay talagang marirelax ka ngayong summer dahil super init sa Roma at sa buong Italia. Talaga naman perfect place ang river na ito this summer 2025. So tara mga kabeshi at samahan nyo ko sa ating journey dito sa ating travel vlog dito sa Mole di Narni, Umbria, Italy. Ecco qua, siamo arrivati a Mole di Narni. Guarda che colore, che acqua. Guardate che posto meraviglioso. L'acqua turchese. Ecco, acqua smeraldo. Mamma mia. Bellissimo. Siamo a Terni, a Umbria. Eccolo qua. Ecco, stanno facendo il bagnetto lì. Yan, naliligo na sila dyan. Ayan, oh. So mamaya try din natin mag-swim, pero parang malamig ang tubig dahil ano yan eh, acqua sorgente yan, o, di ba? Pero noi siamo qui per ecco qua la nostra. Abbiamo la bruschetta col pomodoro e questa qua con la, non so che, con le zucchine, sì. Buon appetito, Guarda che bella macchina, l'Audi. Invece è lo Smart. No? Sì, è Smart.